Mwanche omorigereria naende nakwareganirie ase emesa y'amang'ana amaya chinsani ikomi chia bono mogoroba, ekero ntaete gokomanyia aya amo nayande amange ase enchera y'obweng'e. Mbuya mono gwachora korigereria Ndizi TV, naende nabo ogotobwatia goetera ase emitandao ya Facebook buna Ndizi TV News, Naboigo ensemo ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News naboigo Twitter tibweba gotobwatia at Ndizi TV News. Koirana nde ase egeka eke kere bosio ekere nkomanyie ng'a nararia aye gose nakwariganeirie. Inche nigo nkorokwa Sara Nyarangi Ontita. Abang'ina bono nigo basegetirwe na gosemigwa kobwatesia abang'ina bamwabo baria bakorigia ebirogo ao ao ase obochori borakoreke omwaka oyo. Kagokwana negetaseni kia Ndizi TV oyokorigia ekerogo kiobo Women Rep ase ekaunti ya Kisii omosubati Dorothy Dorothy Mamwacha nigo atebire buna Chingaki chiaikire, abang'ina mogwenerete gwesokia na gosiira abasubati. Amarieta ande Ruth Mamwacha, nkoriginde obo Women Rep, Kisii County, ase eparty ya UDA, UDA. Abagusii baminto nare kobatebi, echama keratokonye bono iga, ne wheelbarrow. UDA nere ego form the next government. Nare gosaba abanto baminto mo register, moche ase eparty. Aria amabaga aya iga kera egovernment ekoba, twenyore tori ime y'eserikari, ntwenyore isiko. Nare gosaba abang'ina, toikire eseason ye chikura, abang'ina nchu tosapotie abang'ina baminto, aria toranyare gokonywa. Abang'ina nchu toende nomination, toakere abang'ina baminto chikura, whether na obo MCA, whether na obo MP, whether ne chigavana bakorigia bono ntobwate Rachel Otundo, tosapotie abang'ina baminto. Abagusii na abanto b'omorembe. Intwe abagusii na abanto togokora development, totataeti ebinto biaito bisarigwe. Nare gosaba politicians, bono bachakire campaigns, abana baito mbabwate amatemo, tobwate abarwaire chinyagitari, covid nero. Nare gosaba abanto baminto mokore chicampaigns chiaino na omorembe. Eburukano moyerente igaa, whether more chiparty more, tokore egasi amo kwa upole. Kwa amani. Obotugi bwe chiombe nigo bwairire emeri ase riroba riaito ria Gusii, korende ase omoremi Bikundo ere oirire enchera eng'ao abwo ase atugete chimbori chi'amabere ase ensemo ya Riangabi egotoka ime ya Nyaribari Chache, Ekaunti ya Kisii. Ase amarieta ane nkorokwa Ronald Ontiri Bikundo, Bikundo buna momaete nomobugia obokano. Apart from okobugia obokano nimbwate side hustle. yogokora obotugi bwe chimbori, naende obwo bwankonyire mono, kobua mono nkorosia chibesa chinyinge korwa ase chimbori, kobua oria otugete chiombe, okagerete ng'a chiombe nachio chioka chibwate chibesa. Chimbori nchibwate chibesa, amabere embori nsiringi mia mbiri erita, okare koonia amabere eng'ombe erita siringi arubaini, siringi hamsini. Igo chimbori ne chingiya kobua chiombe. Nomoyega bw'okomobekera egutwa William Mbaka nigo okoreka ase ensemo ya Kioge abwo ase oyokorigia ekerogo ki'obogavana ekaunti ya Kisii Chris Obure amokwana boikeranu gose amoteba Mbaka koba omokonyi oye ase obochori bogochia gokoreka ime y'ekaunti ya Kisii abwo ase Chris akorigia ekerogo ki'obogavana. Abagetutu bagambire ase emiaka ikomi, ntori kwegimera, twaborure buna twagamba, tiga bono bogende gucha, tiga bogende gucha, na abagetutu bachorire ase obomo buna bare iga. Omogaka Chris Obure nere ogochia kopeperusha ebendera ya Azimio la Umoja. Na abagetutu bagateba omogetutu korwa Kitutu Chache South tiga nere abwate obo deputy governor. Oyugocha ure ndoche mbuya re baba Oyugocha bamura ndoche mbuya more baito Oyugocha ure ndoche mbuya re baba. Naki ekogera inche noboete riria nachia korigia obogavana. Bono obekire efoundation eyio. Now it's easy, iga ere rahisi bono koagacha korwa efoundation ere ready, twagacha gochia igoro. Twaigwananire? Tosukie ecounty eye bosio. Abanto baminto, mwanchire ngotobwatisi more? Taranyora kinga ase amagoko. Nenchera tokogenda na Azimio na inawezekana. Twaigwanire? Nomorai bw'ense omosike Uhuru Kenyatta rituko ria rero nachakia bene omoroberio bw'obochenu ime y'ecounty ya Mombasa. Omoroberio oyio omanyekanete buna Health Work Conference nigo ogochia koira egeka ki'amatuko atato are bosio abwo ase ababwatani b'obochenu bagochia konyora amaigerio. Nigo boigo omosike Uhuru aira ribaga erio na komochia abanasiasa baria bagoaka siasa chi'okobang'aina abakenya. The conference should consider how the adoption of innovative and technology-driven mechanisms that are educative and informative in training of healthcare professionals can bring our nation closer to the realization of this objective. Mastori ya watu huko kupepeta pepeta huko kwa mikutano kuongea mauongo huko haiwezi badilisha yale yamefanyika. Tunaelewana wenzangu? Let us remain focused. Let us remain focused. If there are things that are not right, that's why you're here. To help us tell us, here we can do better, here we can do better, here we can do better. Lakini mambo ya kuongea maneno matuputupu huko hakuna kitu unafanya. Yeah? Unaenda huko tumefa huko una yeah? Kazi haifanywi juu ya gari, inafanywa kwa maofisi, kwa mahospitali. Eh? Ama ni namna gani wenzangu? Eh? Eh. Kazi inafanywa huko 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 hospitali. Eh. Eh, nurse haendi huko kusimama kupiga mtu. Unajua mimi leo nimefanya ana, anaingia anaingia ICU, anaingia ward, anaingia theater. Eh. Nakwambia jameni. Hii dunia yetu ya Kenya tutaona mengi. Lakini ni sawa tu. Kwa hayo machache na mengi, it is now my distinct honor and pleasure to declare this conference officially open, and I look forward very keenly to receiving the report of the outcome of your deliberations. Thank you, and God bless you all. Asanteni sana. No mowaziri bwe chisemi Professor George Magoha nigo nere atebire buna maega y'omoroberio oyio bw'obochenu gochakigwa ase ekaunti ya Mombasa bono noche korwa ribaga riikeranu abwo ase ababwatani b'obochenu gose chisemi bagochia kobwaterana na gosomia abana ase amang'ana y'obonyagitari nonya ngochakera chisukuru chi'oboroso. Nigo atebire eyio goikeranigwa goika omoroberio o CBC ogenderere gosomigwa na goikeranigwa aase chisukuru chionsi ime y'ense ya Kenya. And therefore, I hope that as you address issues in this conference, you will tease out, because we, I have now known that you can start teaching a child in primary school about the beating heart. You don't have to wait until that child goes to secondary school. And therefore, it's going to be very interesting to start interesting children in medicine, in pharmacy, as they start mixing substances in primary school. This competency-based curriculum is working in many African countries. And let us not politicize it and, and uh, support uh, His Excellency the President's drive that we move forward in that direction. Nomowaziri bw'obochenu Mutahi Kagwe nigo boigo agokeire omoroberio oyio ochakigwe ase ekaunti ya Mombasa abwo ase atebire bono ebirengo bi'obochenu mbiche koimokererigwa igoro ase bare nekerenga kiogochakia emeroberio enga buna eyio ase chikaunti chionsi emerongo ebere na isano na ibere. Mutahi Kagwe nigo atebire buna bono abakenya mbache konyora obokoreri obuya ase ensemo y'obochenu. But critically is the standards of health, not just the quantity of health, but also the quality, of health. And today, sir, this is the subject that brings us here together to ensure that we can upgrade the quality of healthcare. Your Excellency, when we talk about the curriculum, improving our curriculum, we are reminded of an African saying that says, when the sound of the drum beat changes, then the dancer must also adapt the step. Things have changed around us, Your Excellency. The world has moved on. In technology terms, the world has gone very far. This time round, technology is one of the key aspects in terms of digital health and all the other aspects that we are going to address. We are going to ask ourselves many questions, sir. We are going to ask ourselves, is what we are learning today what we should be learning? Is what we are learning today what is being taught elsewhere in the world? Is what we are learning today sufficient for the future? Oyio nomowaziri bw'obochenu Mutahi Kagwe, oyio otebire buna chikaunti chionsi 42 nigo bono chigochia goikerania omoroberio oyio erio obokoreri bw'obochenu bonyare koba bokoimokererigwa igoro. Gosika gochia motwe bono omwanchi omorigereria oyo okabeire omobunge o Dagoretti South Omosike Dennis Waweru nigo bono agenderete komoakera ekoko omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga Abwo ase atebire buna nere bw'ekoisaine koira ribaga ria gatano na koraa ense eye, abwo ase arache koenekia amagenderero. Unataka wakora wa Anglo Leasing ama baba? Unataka wakora wa makaburi ama baba? Unataka wakora wa COVID ama baba? Kwa hivyo baba, nataka kukuhakikishia sisi watu wa Dagoretti, laja Dagoretti, Dagoretti iko locked na Dagoretti yote ni yako, na asubuhi na mapema tutakupatia kura zote za Dagoretti kama mwenzetu kutoka Dagoretti. Haya vijana, eh, vijana, eh, elezeni uzito wangapi wanapigania baba, ni wewe uzito. Nomokonyi bw'omowaziri o gender omosubati Beatrice Elachi nere nigo atuguteire are omoroberio bw'omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto, omoroberio omanyekanete buna Bottom Up Economic Approach Model, oyio atebire buna nomoroberio otanyare koba kogokonya abakenya ime y'ense yaito ya Kenya. Mimi nilipoomba kura waliniambia ah, uko kwa chama mbaya. Leo nimekuja na ile muliniambia nifanye nini? Tuko kwa hiyo safari, tutakanyaga hawa magaidi. Watu wamekula stima, watu wanakula avocado na wanatuambia hapa bottom up. Hakuna kitu kama bottom up. Bottom ni sisi, top ni yeye. Rais wa kuuza avocado, rais wa kuuza umeme, rais wa kuuza chicken na vitu yote ile mwananchi anafaa kufanya. Tuko pamoja mpaka hapo. Mutatembea na baba, tutatembea na baba. Mwanche omorigereria ayio ngati yari ngenderete gokwariganeria ase enchera y'obweng'e korende nkoirana nde naende koraga ensemo ya bono mogoroba nche okomanyia ayio amo nayande amange ase enchera y'oboikeranu. Genderera korigereria Ndizi TV nero obwansu bw'omogusii na omoroberio okogochera ginkoruga iga ase estudio na omoroberio bwe chingero oyio okoretwa nomorari oito Papa Antivirus. Igo tobaise gosuka korwa ase TV yao. Mbuya mono Petronila Mokeira nere producer yane ase okweneka chibicha na amariogi aikerere omwancho omorigereria ase enchera y'oboikeranu. Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita. Ndizi TV, obwansu.